Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt-iw. Am akken tuɣem tanumi, d la chaîne i d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. La vidéo n wass-agi ad tt-id-nessekles, wakken ad d-twalim tibḥirt-agi n mmi-s ɛemmi, i yellan dagi di tmurt di taddart. Ad twalim amek i yexdem tibḥirt-is n uxxam, amek i yexdem le jardinage. C'est un plaisir, ma twalam amek i yexdem ajardin-ines, akka i t-xeddmen Iṛumyen. Aql-iyi. Aha. Là, c'est bougainvillier aussi. C'est une autre sorte de bougainvillier qui commence au mois de mars. Mois de mars. Ok, c'est un citronnier, là. Ok, non, c'est, ouais. Tagi d tamandarit. Tamandarit. Là, c'est des rosiers. C'est différentes couleurs. Tous les rosiers ne se ressemblent pas. Là, voilà, la seule. Voilà, c'est panaché. Amek teffeɣ la tisane-agi? Ah, oui. Ihi d asawen-nni a Ḥmim, nkemmel? Nxeddem. Kan. Amma. Ini-asen azul tura, ini-asen azul, ini-asen azul ar dahi. Anta azul? Yalla, ɛeddi ma ɛerjeq nekk yid-k. Ah, mari. Ruḥ kan ar ɛerjeq-nnek. Tagi inek. Tagi n Ḥmimi. Hani n teqcicin. Nnas tagi n teqcicin, tagi n Ɛmer. Voilà. Ah, c'est un plaisir, xedmen-asen i warraw-is am anda leɛben. Bien. Ah. Ad nkemmel syagi. Tagi tazemmurt-ik. Tagi d tajnant. Ah, tajnant. Ad nexdem-as akk l'éclairage partout. Deg yiḍ ad yecɛel kullec, ad d-iban. Mačči d tagi, tazemmurt-agi. Tagi tazemmurt, Pumi, tagi. Aha. Inek tagi? Tagi n Raǧa, tagi. Tazemmurt n Raǧa. Ass-agi tagi n Ɛmer, ihi raǧa. Tagi k-iɛeǧben. Oui, c'est waqila tagi, d ṣṣeḥ. Ah ouais. Ihi netta i yecfan ɣef tzemmurt-ines. Tagi d tazemmurt n Raǧa. Neɣ d Ɛmer. Ɛmer tizemmurt, mazal tt-id-teẓẓuḍ. Ah ouais, acḥal timecṭaḥin, timecṭaḥin, ɛawdeɣ-as des sachets. Ah. Tura tagi, amek i, tagi kra, grifiɣ-tt, mais j'ai mal fait. Ah, oui, d lqem i tt-tleqmeḍ ihi tagi. Leqmeɣ-tt, mais ɣef wacu i tt-tleqmeḍ? Acu lporte-greffe-agi-ines, d acu? Toujours tatteffaḥt. Ah oui. Tatteffaḥt, xedmeɣ-as une autre qualité. Ah. Tagi tamecmact. Tamecmact. Aha, mačči d tamecmact, isem-is. C'est des pêches, c'est pêche. Ah. Wagi, kečč neɣ nneɣ-inek? Wagi akk c'est des boutons. Wagi, c'est melmi kan tezreɛ la ligne-agi, la ligne-ina. Wagi akk c'est des boutons. Tajnant daɣen. Tajnant, tagi daɣen, snat-agi. Tagi daɣen deux variétés. Tagi d les fraises. Aten mazal ur tneqleḍ. Mazal ur tneqleḍ, kkseɣ-tt-id ad t-rreɣ quelque part, ur ufiɣ ara anda. Wagi d nneɛneɛ, aceqquf n nneɛneɛ. Ana azemmur yirew, ahan yeǧǧuǧeg, Allah ibarek. Tagi, Ibrahim, c'est cœur de pigeon, c'est cœur igan. Les raisins. Ah ouais. Le cœur de pigeon. Ouais, cœur de pigeon. Timecṭuḥin. Tagi. Tagi? Les raisins. Ma tecceḍ. Voilà, tagi plaquemine. C'est des kakis. Plaquemine. Kaki. Le plaqueminier d l'arbre, le kaki c'est le fruit. Nekni ar ɣur-neɣ aṭas i yeqqaren plaquemine, ttɣilen lkaki d lḥaǧa nniḍen. Am plaqueminier d ttejra, yettak-d le fruit, le kaki. Akka, Ḥmim? Voilà, c'est ça. Ana Ɛmer yeqqim-as un coup, ini-as ihi akka war tufat. Ini-as akka tufat. Ini-as ihi akka war tufat. Ala, ki yehwa ara. Ah bon. Ah, dayen. S wakka ihi newweḍ-d ar taggara n la vidéo. Ssarameɣ teɛǧeb-awen. Tanemmirt i yigad yettlaykin. Igad ur nabuni ara, ad ssutureɣ deg-sen ad abunin i wakken ad aɣ-tefkem afud d tebɣest i wakken ad d-nessekles ugar n les vidéos. Qqimet di talwit, war tufat.